Shema sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n saff gan iach. Diolch yn fawr am eich ymuno mi yn y fideo hwn. Fan yma, rydyn ni'n mynd i parhau gyda'r datblygiad o'r meddalwedd i gyfieithu oddi o'r Saesnig i Gymraeg. Felly, os ydych chi'n molleio i'r pregell ar gyfer yr edl, sef fan yma, yn y Saesnig translate, ac wedyn en2cy, fel hyn, ac nawr, os ydyn yn molleio i'r pregell ar gyfer y cod taddiad, ac wedyn edrych ar y cod taddiad fan yma. Felly nawr, dwi'n meddwl y cam nesaf yw i greu yr is-begyn neu is-llyfrgell i cymwysio y treigliadau ar y llinell saith yn yr un fodd fel wedi ei wneud ar gyfer yr gyntaf ar ail is-begynau, sef yr geriadur en2cy ac hefyd yr llyfrgell i ail-dodoli y geriau cy, ond dwi'n meddwl yn y tro hon yn ytrach na gwneud hyn yn waith law gyda'r ni yn defnyddio y sgript cyfansoddwr, rydyn yn gallu datblygu hwn i hunan symudol-leiddio neu hunan weithredoleddio yr holl rhywbreddiad o greu yr is-begynau neu is-llyfrgelloedd fel swyddogaeth ychwanegol i mewn yn yr sgript dechreuo ffeiliau fel y gallem ni yn ei defnyddio yn y dyfodol i wneud y gwaith o greu is-llyfrgelloedd neu is-begynau yn haws tra fe byth. Nawr, dwi'n wedi ychwanegu y doddiad ar y llinell 5 i ychwanegu swyddogaeth i mewn i sgript starter files yn y Saesnig i hunan symudol-leiddio y creiad o is-llyfrgelloedd. Felly ar gyfer hyn, dwi'n mynd i forlleio i mewn i'r is-llyfrgell ar gyfer yr edl fan yma sydd yn cael ei datblygu, sef yr cyfieithu en2cy ac wedyn i mewn i'r is-llyfrgell ar gyfer marchnatwr ac wedyn yr enw o'r marchnatwr enwedig ac wedyn fan yma mae gyda ni yr is-llyfrgell ar gyfer yr is-begyn dechreuo'r ffeiliau fan yma ac i forlleio yno fe. Ac wedyn yno fe mae gyda ni yr is-begell SRX sydd yn cynnwys y cod taddiad ar gyfer y sgript hwn. Felly, y cynllun yw i amnewid yr ffel fan yma fel is-begell o'r edl cyfieithu en2cy ac wedyn pan mae'n ein cyrraedd hyd at y cyflwr lle rydyn ni'n gallu ei uwchlwytho i'r cadwfeydd ar-lein, rydyn ni'n gallu dros alysgrifio yr ffel cod taddiad fan yma ar gyfer yr dosbarth dechreuo'r ffeiliau, sef yr hwn fan yma i mewn i'w brif pregell go iawn sydd yn y diwylliad fan yma dan yr pregell cartref y defnyddiwr ac wedyn PHP ac wedyn yr enw o'r pecyn sef dechreuo'r ffel neu dechreuo'r ffeliau ac wedyn yr is-pregell SRX i'r ffel fan yma, ond yn unig pan mae'n ein digon wastad neu digon wastadol i uwchlwytho i'r cadwfeydd ar-lein. Nawr, os ydyn yn golygu yr ffal fan yma, rydyn yn gallu mewn ysod y rhestra o bethau i wneud ar gyfer yr sgript dechreuo ffeiliau fel hyn. Nawr, ar y brig o'r ffeil, mae gyda ni y rhestra o bethau i wneud yn yr pecyn dechreuo ffeiliau.
Dwi'n ymwybydus, mae'r hyn fideo ynglyn â'r datblygiad o'r pecyn gyda'r enw cyfieithu en2cy ac nid ynglyn â'r datblygiad o'r pecyn gyda'r enw yn Saesnig dechreuwr ffeiliau, ond ynglyn â'r rhybreddiad o'r datblygiad o'r pecyn cyfieithu en2cy, mae'r gwellhad o'r offeren i cydnoddwywr gyda'r datblygiad o'r cyfieithu en2cy yn rhanbarth naturiol o'r rhybreddiad o'r datblygiad. Felly, dwi'n mynd i parhau i gynnwys yr recordiad o'r datblygiad o'r pecyn dechreuo ffeiliau i mewn yn yr fideo hwn. Os y fyddwn i adael yr newidiau yn yr dechreuo ffeiliau, ond i parhau dim ond gyda'r datblygiad o'r cyfieithu en2cy, fe byddai'n colli y gyfle i gwellau yr offeren dechreuo ffeiliau ac yn yr hir tymor, fe byddai hyn yn achosi fwy o waith i'w wneud, ond os y fyddwn ni'n adael yr recordiad o'r fideo ynglyn â'r eddol cyfieithu en2cy, ond yn hytrach i dechrau y fideo ar gyfer yr dechreuo ffeiliau ac wedyn ar ôl yr cwblhad o'r newidiau i dychwelyd i'r recordiad o'r fideo ar gyfer yr cyfieithu en2cy, dwi'n meddwl fe fyddai hyn hefyd yn achosi gormod o waith oherwydd y cymhlethdr o'r rhybreddiad. Felly, ar gyfer yr rhesymau hyn, dwi'n mynd i parhau gyda'r datblygiad o'r pecyn dechreuo ffeiliau i mewn yn y fideo ynglyn â'r datblygiad o'r pecyn cyfieithu en2cy. Felly, ynglyn â'r bethau i'w wneud yn yr pecyn dechreuo ffeiliau, ar y brig yn gyntaf, mae gyda ni yr angen i gystrawennu y rhestr cyflawyd i alldennu yr ochr chwith ar gyfer y newid llofnodiad. Dwi'n meddwl mae'r hyn yn y blaenoriaeth isel, felly dwi'n mynd i symud fe i'r gwelod o'r rhestr fel hyn. Ynglyn ar y dodiad nesaf, sef yr angen i greu bregell gweithredadwyolion, enghraifft os fath o wefan app neu gweithredwyolyn gyda sgriptau neu sgriptau plisgyn neu cregyn. Unwaith eto, dwi'n meddwl mae hyn yn isel blaenoriaeth hefyd. Ynglyn â'r dodiad nesaf yn yr saith prawfholiad, mae angen i newid prawf 1 i'r enw o'r dosbarth. Mae'r hyn yn wach sydd yn bwysig i'w drwsio, ond ar y foment ar gyfer yr rheidiau o'r pecyn cyfieithu en2cy, dwi'n meddwl nid ydy hyn yn hollol perthnasol ar y foment, felly dwi'n mynd i symud fe ar y brig o'r dodiadau ar y gwelod o'r rhestr o beth i'w wneud fel hyn. Nesaf ynglyn ar yn yr ffel darllenwch fi, mae angen i mewn ysod hyfforddiannau ychwanegol. Unwaith eto, mae'r hyn ddim yn uniongyrchol yn perthnasol. Ynglyn ar dodiad nesaf i amnewid enw ar gyfer yr pecyn hwn, dwi'n meddwl mae'r hyn yn y blaenoriaeth yn isel iawn. Felly, dwi'n meddwl yr amnewid sydd yn uniongyrchol yn perthnasol ar gyfer yr datblygiad o'r pecyn cyfieithu en2cy
ar y foment hon yw mae'n angen rhyw swyddogaeth I greu is-llyfrgelloedd ar gyfer y pecyn gyfredol. Felly ar gyfer hyn, dwi'n meddwl mae angen I fod rhyw fath o rhyngwyneb I holi y defnyddiwr ynglŷn â'r is-llyfrgell, enghraifft, yr enw o'r marchnatwr, yr enw o'r pecyn, ac wedyn I alysgrifio y codtadiad pan mae'r cod yn barod i'r prif pregell go iawn gyda'r hyfforddiannau ynglŷn â beth I wneud. Nawr ar y gwelod o'r ffail, os dwi'n yn bido mewn y disgrifiad ar gyfer yr amnewid hwn, ac wedyn, dwi'n yn gallu creu rhyw fath o'r rhyngwyneb I holi y defnyddiwr ynglŷn â beth I wneud fel hyn. Felly nawr, ar y ochr chwith, yn gyntaf ar y llinell 270, mae gyda ni ffwythiant I datlen y llinell sydd yn holi y defnyddiwr. Dach chi'n eisiau creu is-begyn newydd dan yr pregell marchnatwr, ac mae'r ffwythiant yn rhoddi yr ymateb i'r amrywolyn $L ymateb, ac wedyn, os ydy'r amrywolyn $L ymateb yn wag I ymfynodi fe I fod yr fachlithren y, ac wedyn, os ydy ei yn fachlithren y I holi y defnyddiwr I mewnbynnu yr enw'r o'r marchnatwr, ac wedyn I mewnbynnu yr enw'r o'r pecyn ar ôl yr blaenslaes yn yr ffurfiadaeth o'r enw pecyn yn yr wefan neu cardufa yn yr Saesneg packages.org, ac wedyn ar y llinell 275 yr hyn yn dod o hyd o'r enw'r o'r dosbarth ac hefyd yr enw'r o'r ffeil codtadiad ar gyfer y dosbarth drwy'r ffwythiant ar gyfer yr mynegedau rheolaidd yn ychydig yn cymhleth fel hwn. Yn gyntaf yn ytrach na defnyddio yr ffwythiant arferol sef p-r-eg ac wedyn alysod yr hyn yn defnyddio p-r-eg alysod galw yn ôl. Felly mae'r hyn yn cymryd y 3 parametr. Yn gyntaf mae gyda ni y mynegiad rheolaidd fel arfer. Mae'r hyn yn cyfelebu I unrhyw fachlithren ar gyfer dim ond yr un fachlithren sydd yn ei blaen dodwyd gyda'r ail dechreuad o'r llinell neu'r cysylltnod, ac wedyn yn yr ail parametr mae gyda ni y ffwythiant galw yn ôl gyda'r un parametr ar gyfer yr llinell dychwelwyd oddi wrth yr myneged rheolaidd ar gyfer yr cydgyfelebiaeth. Mae'r hyn yn dychwelyd y cyntaf arnod yn yr llinell yn y parametr sydd yn cael ei trosffurfio i'r prif lythren gyda'r ffwythiant str i'r uwch, ac wedyn ar gyfer yr trydydd parametr mae'r hyn yr llinell sydd yn cael ei mewnbynwyd I mewn i'r ffwythiant ar gyfer y p-r-eg alysod gyda'r galw yn ôl, ac wedyn yn yr llinell hwn sef $L dosbarth 1 yr hyn yn defnyddio yr ffwythiant p-r-eg alysod cyffredinol I odynnu mas unrhyw cysylltnod, ac wedyn yr hyn yn allbynnu yr enw'r o'r marchnatwr, y pecyn ac hefyd yr llewliad o'r ffeil codtadiad ar gyfer y dosbarth, ac wedyn yr hyn unwaith eto yn ymholi y defnyddiwr ydy hyn yn gywir, ac wedyn os ydy yr hyn yn allbynnu y gar iawn. Felly nawr os yr hyn yn y ffeil
Ac wedyn, os ydyn ni'n edrych ar y cymwysiad o'r ffeil gosodiedig ar gyfer yr ethol hwn, sef cyfansodwr .json, rydyn ni'n gallu gweld dan yr trydoledd o sgriptiau, rydyn ni'n galw ar yr ffwythiant rhedeg, union yn yr is-becyn dechreuo'r ffeiliau, pan rydyn ni'n rhedeg yr gorchymyn ar gyfer y cyflwr yn y meddalwedd cyfansoddwr. Felly nawr, os ydyn ni'n rhedeg y meddalwedd cyfansoddwr gyda'r dewisiad cyflwr fel hyn, nawr mae gyda ni yr ymholiad a dych chi'n eisiau i creu is-becyn newydd dan machnatwyr, ac dwi'n mynd i pwyso ar yr botwm dodiad i derbyn ydw, ac wedyn mae'n ymholi atolwg mewnbynnwch yr enw o'r machnatwr, a dwi'n mynd i mewnbynnu rhywbeth fel hyn, ac wedyn atolwg mewnbynnu yr enw'r o'r pecyn ar ôl yr blaen slais, ac rhywbeth fel hyn. Ac wedyn, mae'n allbynnu data neu manylion ynglyn ar is-becyn newydd. Ac wedyn, mae'n ymholi ydy hyn yn gywir, ac dwi'n mynd i pwyso ar y botwm doddiad i derbyn ydy. A dyna ni. Dyma yn neges iawn gyda'r dwbl y bychnod. Nawr, ydyn yn gwybod mae'r cod yn gweithio yn iawn hyd at y llinell 286. Felly y cam nesaf yw i greu yr ffeil angenrheidiol ar gyfer y dosbarth hwn, sef y ffeil gyda'r codtodiad ar gyfer y dosbarth, ac sydd y hunain gyda fe yr un enw fel yr dosbarth. Felly os ydyn yn edrych yn ôl i'r llinell 89 yn yr un dosbarth, sef y dosbarth o'r dechreuo'r ffeiliau, fan yma ar y llinell 89 ydyn yn creu y ffeil codtodiad ar gyfer y dosbarth hwn gyda'r enw gofod, yr enw machnatwr, ac hefyd gyda'r ysgybwr sylfaenol ar gyfer y dosbarth. Felly, dyma'r cod yn union rydyn yn eisiau i awn defnyddio ar gyfer y creiad o'r dosbarth ar gyfer yr is-becyn neu is-llyfrgell. Felly yn ytrach na cynnwys y rhanbarth o cod fan yma yn yr un ffwythiant, rydyn yn gallu creu ffwythiant arbennig ar gyfer hyn, fel y caffo ei ail defnyddio oedd lleoedd eraill. Fel hyn, yn gyntaf dwi'n creu y ffwythiant newydd gyda'r enw creu dosbarth PHP, ac im yn fe dwi'n rhodi yr enwolion o'r yn gyntaf yr enw o'r machnatwr ac yn al yr enw'r o'r dosbarth, ac wedyn dwi'n mynd i alysgrifio y holl rhanbarth ar gyfer y cod fan yma union i'r rhagod, sef yn y dirwedd dim ond ffeil cyfamserol fel hyn. Nawr, dwi'n mynd i ddileu y holl rhanbarth oddi wrth y ffeil fan yma. Nawr, mae gyda ni dim ond yr ffwythiant i creu y dosbarth PHP. Wedyn, mae angen i ni i creu yr datganiad o'r ffwythiant fan yma, sef creu dosbarth PHP, ac wedyn y parametrau, sef yr machnatwr, ac wedyn enw gofod. Nawr, rydyn yn gallu lido mewn neu darllen mewn y gymwysiad o'r ffeil gyfamserol fel hyn yn y rhagod. A dyna ni. Nawr, oherwydd rydyn yn defnyddio rhaglennu gwrthrych wynebiedig PHP,
pan rydyn yn galw ar yr rhywbeth fodd o'r un dosbarth, fel yr un fan yma, i greu y dosbarth PHP, mae angen i galw fe gyda'r gothrych hwn yma, fel hyn. A dyna ni, nawr os rydyn yn gyda ffeil, ac wedyn yn dychwelyd i'r llinell gorchymyn, ac wedyn alfredig yr gorchymyn ar gyfer y cyflwr i mewn yn y meddalwedd cyfansodwr, ac wedyn alfredig yr gorchymyn cyfansoddwr gyda'r diwylliad cyflwr, fel hyn. Nawr mae gyda ni neges gwach, sydd yn dweud gwach yn defnyddio yr amwolyn dolar hwn yma pan nag yw yn yr cyd-destun gwthrych, ac mae'r gwall hwn yn digwydd oherwydd pan rydyn yn edrych ar yr dagyniad o'r ffythiant cyfredol, mae'r hyn yn ffythiant sydd yn cyhoeddus ac yn ymysgogol, ond wedyn os rydyn yn edrych ar y dagyniad ar gyfer yr ffythiant i creu y dosbarth, mae'r hyn dim ond yr ffythiant sydd yn gyhoeddus ac yn ymysgogol, sef yn enedddadwy yn geri eraill, pan rydyn yn creu y gorchudd oddi wrth y dosbarth hwn yn y cof ar gyfer y ffythiant ymysgogol, mae'n dim ond un enediadad o'r ffythiant, ond ar gyfer y rhain sydd yn ymysgogol, mae'r enediadiad o'r ffythiant ar gyfer pob un gorchudd gwahanol. Enediadwyd oddi wrth yr dosbarth. Felly, mae yna ffyrdd gwahanol i ddatrys y trafferth hon. Y gyntaf yw, rydyn yn gallu creu y ffythiant fan yma rhedeg, un sydd yn ymysgogol, neu nid ymysgogol, fel hyn. Felly nawr, os rydyn eisiau i galw ar y ffythiant i greu y dosbarth PHP, fe dylai hyn yn gweithio fel hyn. Felly os rydyn yn mewnbynnu yr un gorchymyn fel o'r blaen, sef cyfansoddwr gyda'r diwylliad cyflwr, dyma'r un neges fel o'r blaen. Felly dwi'n yn dychmygu ar y tro hwn, y rheswm yw oherwydd os rydyn yn edrych ar yr ffeil gosodiedig cyfansoddwr.json, pan rydyn yn galw ar y sgript, rydyn yn galw arno fe fel ffythiant ymysgogol, ond nawr os rydyn yn troi yr dwbl gwahanod sydd yn cynrychioli yr rhywbeth ffordd ymysgogol i'r cysylltnod ac wedyn yr awydnod yn fwynag sydd yn arferol yn cynrychioli yr rhywbeth ffordd gothrych neu eneddiadwyd. Felly nawr os rydyn yn equipo ffeil ac wedyn yn alfredig yr un gorchymyn, nawr mae gyda ni neges gwall oddi wrth yr cystrawen ni o'r ffeil gosodiedig cyfansoddwr.json, oherwydd mae'n debyg nid ydy'r symbol ar gyfer yr rhywbeth ffordd o'r gorchull yn nilys, felly mae angen i fod yn ffythiant ymysgogol, fel os rydyn eisiau i'w redig fel sgript union yn y cyfansoddwr. Felly, os rydyn dychwelyd i'r datganiad o'r ffythiant redig fan yma, felly mae angen i ni i adfer yr arwydd ar ymysgogol, fel hyn, ac wedyn ar y llinell lle rydyn yn galw ar y ffythiant i creu y dosbarth PHP, rydyn yn gallu creu eneddeiddiad o'r dosbarth fel hyn, fan yma ar y llinell 90,
gyda'r awr newydd, ac wedyn yr enw o'r dosbarth gyda'r y bach a phrif diffrennau QR, ac fe fyddai yr enydeddiad o'r gothrych newydd fan yma yn galw ar y ffysiant i creu y dosbarth PHP, sydd ddim yn ffysiant ymysgogol oddi wrth y ffysiant sydd yn ymysgogol, oherwydd yr angenrheidiad ar gyfer yr ffysiant i fod yn ymysgogol oddi wrth yr ffeil gosodiedig, sef cyfansoddwr.json. Felly nawr, os rydyn yn equip y ffeil ar gyfer yr dosbarth dechreuo'r ffeiliau .php fan yma, ac hefyd ar gyfer yr ffeil gosodiedig hefyd, os rydyn yn equip fe fel hyn, ac wedyn os rydyn yn dychwelyd i'r llinell gorchymyn ac yn al rhedeg yr un gorchymyn ar gyfer yr cyflwr, a dyna ni, nawr mae'n gweithio, ond dyma'r yr al fodd i datrys y trafferth hon. Y trydydd modd yw i datganu y ffysiant i creu y dosbarth PHP fel un sydd yn ymysgogol. Fel hyn, mae angen i ni i mynyddod yr awr ymysgogol i mewn tu flaen i'r awr ffysiant, ac wedyn pan rydyn yn galw yr ffysiant ymysgogol oddi wrth y ffysiant sydd yn ymysgogol hefyd, mae'n angen i ni i defnyddio yr archwedd ar hunan fel hyn, ac wedyn y dwbl gwahanol fel hyn. Nawr, os rydyn yn equip y ffeil, ac wedyn os rydyn nawr yn awredig yr gorchymyn, fel hyn, a dyna ni, mae'n gweithio hefyd. Ac dwi'n meddwl mae'r trydydd fodd y gorau oherwydd gyda'r bodoliaeth o dim ond yr un enydeddiad o'r ffysiannau rhedeg ar creu dosbarth PHP, fe byddai hyn yn arbed ar y defnyddiad o'r cof, sydd y fyddai cydroddi i'r effeithlonrwydd o'r perfformiad o'r meddywedd. Nawr, mae'r is-lefygach dechreuo'r ffeiliau yn gofyn a ydych chi eisiau i greu is-begyn dan yr pegell marchnadwr, ac dwi'n mynd i pwyso ar y botwm doddiad i derbyn ydw. Wedyn mae'n gofyn atolwg mewnbynwch yr enw'r o'r marchnadwr, ac fel arfer mae hyn fel hyn, ac wedyn atolwg mewnbynwch yr enw'r o'r becyn, ac dwi'n mynd i mewnbynnu, cymwysio treigliadau, cysyllnod ec y, ac wedyn gyda'r manylion allbenwyd ar yr terfynell, mae'n gofyn ydy hwn yn gywir, ac dwi'n mynd i pwyso ar botwm doddiad i derbyn ydy. Nawr, a wnaeth yr amswyg yn creu yr codtaddiad PHP newydd, wel, dyma'r enw'r o'r ffeil fan yma gyda'r y llwybr berthnasol. Felly os rydyn yn morllwyo fan yma, sef i newid y cyfeiriadau i'r marchnadwr, ac wedyn INL28, ac wedyn cymwysio treigliadau, cysyllnod ec y, wel, ni creodd yr amresymeg yr ffail yn yr cyfeiriadau fan yma, oherwydd ni creodd y cod ar gyfer y pegell newydd i cynnwys yr ffail newydd. Felly
Mae'r hyn yn angenrheidiol cyn y galwad ar yr ffysiant I greu y dosbarth PHP neu cyn y ffysiant I ysgrifennu yr cymwysiad o ffel union yn y pregell SRX. Nawr, ar gyfer hyn, mae gyda ni y tar llinell o'r cod ffug oddi wrth y llinell 270 I 274, felly yr hyn yn gallu prawfholi ar gyfer y bodoliaeth o'r is-pregell ar gyfer y machnatwr neu enw o'r machnatwr dan yr is-pregell machnatwr neu Saesnig vendor, os nad yw ei yn bodoli i'w greu, ac unwaith eto ar gyfer yr pregell gyda'r enw'r o'r becyn dan y pregell gyda'r enw'r o'r machnatwr, ac wedyn dan yr enw o'r becyn ydy yr pregell SRX yn bodoli os nac ydy I greu. Felly, oherwydd mae'r enw o'r becyn yn gwahanol i'r enw gyfod neu'r enw dosbarth sef gyda'r gyntaf mae'r hyn yn yr fachlysrennau gyda gysylltnodau ac ynglyn â'r olaf mae'r rhain yn diffyg gysylltnodau ac yn ei chwyll llythrennau yn daml chwyll llythrennau sef yn dechrau gyda'r prif llythrennau ar y dechreuad o bob un gair. Felly ar gyfer yr ffysiant I creu y dosbarth PHP, nid ydyn ni'n ar y foment yn rhoddi yr enw'r o'r becyn union i'r ffysiant fel parameter, efallai mae'r hyn yn angenrheidiol. Felly ar y llinell 91, rydyn ni'n gallu gwneud hyn trwy'r rhoddio mewn yr enw'r o'r amrywolyn $L pecyn enw fel hyn. Ac wedyn, rydyn ni'n gallu ei fynosod fel parameter yn y daganiad o'r ffysiant ar gyfer creu dosbarth PHP fel hyn. Ar y pwynt hwn, dwi'n angen I pwyntio mas. Dwi ddim yn gallu cofio'r ffysiannau neu'r allwedd eriau I gyd yn yr iaith PHP. Felly dwi'n yn dibynnu y holl amser ar yr dogfennaeth ynglyn â'r iaith PHP. Felly ar gyfer hyn, mae'r wefan hon yn eithriadol yn defnyddiol. Fan yma, rydyn ni'n gallu llawrithio yr holl dogfennaeth ar gyfer yr iaith PHP yn y ieithoedd hyn, yn yr ffurfdaethau gwahanol hefyd. Enghraifft, fel HTML unigol, neu fel llawer o'r ffeiliau HTML gwahanol, neu yn yr ffurfdaeth o'r fel HTML kit wasgedwyd, neu yn y ffurfdaeth o'r fel HTML kit wasgedwyd gyda'r nodiadau defnyddwyr. Felly nawr, os dwi'n yn dechrau yr rhewliwr becyn synaptic, ac wedyn, os dwi'n yn archwilio ar gyfer yr patrwm ar gyfer CHM, ac wedyn golygwr neu wylwyr fel hyn, mae gyda ni y canlyniad hwn. Felly, oherwydd dwi'n ar y foment yn defnyddio KDE, sydd ar y foment y rhwngwyneb graffig defnyddio'r cyfredol, dwi'n mynd I diwedd fe, ac wedyn I nodio ar gyfer yr sefydliad, ac wedyn I clicio ar y botwm I cymwysio, ac wedyn I sefydlu fe oddi wrth y cadw'r fa, neu cadw fedd. A dyna ni. Nawr, os dwi'n yn dechrau launchio'r ar gyfer yr
diwyllian, ac wedyn os dwi'n yn archwilio ar gyfer yr CHM gwylwyr fel hyn, a dyna fe. Nawr, ar ôl ar dudalen hwn, dwi'n gallu llawrytho fe fel hyn. Ac wedyn union yn yr CHM gwylwyr, os dwi'n clicio ar y dywisiad ffel ac wedyn agor, ac wedyn union yn yr pegell llawrythiad, os dwi'n clicio fan yma ar y ffel, a dyna fe. Nawr, dwi'n gallu archwilio ar gyfer unrhyw awyddar neu ffythiant oddi wrth y iaith PHP fel hyn. Enghraifft, os dwi'n eisiau i archwilio ar gyfer gwybodaeth ynglyn ar ffythiant sel enw fel hyn, a dyma'r canlyniad, a dyma'r cystrawen ar gyfer yr gorchymyn neu ffythiant, a dyma'r enghreifftiau o'r defnyddiad. Felly yn ôl i'r ffythiant, cyn wneud unrhyw beth, dwi'n meddwl, mae angen i ni i wirio y data cymwysryd yn y parametrau. Felly, dwi'n gallu gwneud hyn trwy'r linell ar y 271, lle rydyn yn allbynnu yr parametrau hyn i'r terfynach. Ac wedyn, oherwydd mae hyn dim ond am prawfholiad, rydyn yn gallu dychwelyd oddi wrth y ffythiant. Felly nawr, os rydyn yn ychydig ffel, ac yn dychwelyd yn ôl i'r prif pregell ar gyfer yr ethol hwn, ac nawr, os rydyn yn rhedeg yr gorchymyn cyfansoddwr ar gyfer y cyflwr fel hyn, ac unwaith eto, dyma'r allbyniad o'r iawn gyda'r dwbl y bychnod. Felly ar y llinell 256, fan yma mae angen i ni i galw ar y ffythiant i creu yr dosbarth PHP fel hyn. Ac wedyn i pasio mewn yr amwolion fel hyn. Nawr, rydyn yn rhoi mewn fel parametrau yr amwolion $L vendor 1, $L dosbarth 1, ac wedyn $L pecyn 1 i mewn i'r ffythiant i creu y dosbarth PHP. Felly nawr, os rydyn yn gyda ffel ac yn alrhedeg, unwaith eto mae gyda ni yn neges gwach sydd yn dweud galw ar gyfer yr ffythiant anniffynwyd. Felly mae angen i mi i flaendodi yr ffythiant gyda'r awyddar hunan, oherwydd mae'r hyn yn ffythiant yn ymysgogol yn galw ffythiant yn ymysgogol arall. Felly nawr, os rydyn yn ychydig ffel ac yn alredig, a dyma'r enw o'r machnatwr, a dyma'r enw o'r dosbarth, a dyma'r enw'r o'r pecyn. Felly mae'r rhain yn edrych yn iawn i mi. Nawr, mae gyda ni y cod ar y ochr chwith i brifholi ar gyfer y bodoliaeth o'r pregellau angenrheidiol. Ac wedyn, os nad ydyn nhw yn bodoli, i'w chreu, ac rydyn yn gwneud hyn ar gyfer yr is-pregell machnatwr, yr enw'r o'r machnatwr, yr enw'r o'r pecyn, ac wedyn yr is-pregell SRX ar gyfer y cod tadiad,
Ac wedyn, rydyn yn gallu creu ffeil codtadiad PHP imiwn yn y is-pregell src. Ond fan yma, dwi'n meddwl mae angen rhaid ar gyfer parameter ychwanegol, sef parameter o'r fath, sydd yn cael ei amwallu enghraifft I prif fel hyn, ac wedyn pan ydyn yn galw ar y ffwythiant I creu dosbarth PHP ar gyfer rhyw is-begyn oherwydd nid ydy hyn yn prif, rydyn yn gallu gwybod I creu dosbarth dan is-pregell ar gyfer is-begyn fel hyn. Oherwydd mae'r is-begyn yn llyfrgell ar gyfer prif dosbarth o'r ethel. Wedyn, rydyn yn gallu ambenodi anwolyn $L I cynnwys pregell ar gyfer cod tadiad. Ac wedyn, os nid ydy'r fath yn brif, I ambenodi anwolyn ar gyfer pregell I fod is-pregell dan pregell magnatwr, ac wedyn rydyn yn gallu cynnwys holl rhambar ar gyfer prawfholiad a chreuad o'r is-pregellau angenrheidiol dan amrysmeg o'r achos hyn, sef os ydy yn prawfholi o'r fath nid yn brif fel hyn. Nawr, os rydyn yn achub y ffeil ac yn alredig y gorchymyn, nawr, ydy pregellau angenrheidiol yn ei chreuwyd? Wel, cawn ni'n gweld. Felly dyma'r is-pregell ar gyfer begyn newydd I cymwysio treigliadau. Ac wedyn dyma'r is-pregell src ar gyfer codtadiad. Ac nawr, dyma'r ffeil codtadiad ar gyfer dosbarth, sef I cymwysio treigliadau ac mae'n edrych yn iawn I mi gyda'r yn gyntaf enw gofod INL28 gyda'r enw'r o begyn yn enw gofod I cymwysio treigliadau Felly mae pob ddim hyd yn hyn yn edrych yn iawn. Nawr, os rydyn yn bollio i'r pregell ar gyfer enghreifftiau, ac wedyn os rydyn yn golygu sech prawfholiad fel hyn, ac wedyn os rydyn nawr yn ychwanegu pedwerydd gyfrich fan yma sydd yn enydeddio dosbarth ar gyfer cymwysio treigliadau ac nawr os ydyn yn rhedeg sech prawfholi fel hyn, mae gyda ni y neges gwall oherwydd nid ydym ni wedi ei ychwanegu imiwn yn ffeil gosodiedig sef cyfansoddwr.json ar gyfer hunanllwyddiad fel hyn. Nawr, os ydyn yn gwneud hyn, ac wedyn os ydyn yn ychydig y ffeil, ac wedyn os ydyn yn ail-rhedeg, mae'r neges gwach yn digwydd oherwydd os ydyn yn edrych ar y cod ar gyfer y dosbarth, mae'r rhwychiad o'r
enw gofod yn y chwech anghywir, achos ma'n dechrau gyda'r fath lythyren. Felly, i mewn yn y cod ar gyfer y datganiad ar gyfer yr enw gofod, mae angen i ni sicrhau mae'r gyntaf lythyren o'r enw o'r magnatwr yn brif lythyren, felly rydyn ni'n gallu gwneud y ffythiant yw gyntaf i wneud hyn. Ond ar gyfer yr enw'r o'r magnatwr imiwn yn y llwybr i'r cod tadiad, mae angen rhaid ar gyfer hyn i fod yn yr fach lythrennau i gyd, felly rydyn nhw'n gallu defnyddio'r ffythiant str is fel hyn. Nesaf mae angen i ni i algreu y ffeil, ac felly ar gyfer hyn mae angen i ni i'w dileu fel hyn. Ac nawr mae angen i ni i algreu yr ffeil trwy redeg yr gorchymyn cyfansoddwr ar gyfer y cyflwr fel hyn. Nawr, os ydyn ni'n rhestru y cymwysiad o llygell, a dyma'r y ffail, a dyma'r enw gofod gyda'r llwysyniad yn gywir ar gyfer y magnatwr. Nawr wedi ychwanegu yr is-becyn neu is-llyfrgell ychwanegol i mewn i'r cyfansoddwr.json. Mae angen rhediol i rhedeg y gorchymyn cyfansoddwr i ddiweddaru fel hyn. Neu hyn. A wedyn nawr, os ydyn yn mochio unwaith eto i'r pregell enghreifftiau, ac nawr os ydyn yn alrhedeg serch proffoliad, dyma ni. Mae'r is-becyn neu is-llyfrgell i gymwisio y tregdadau ac nawr yn gweithio yn llwydiannus. Ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn digon hir. Felly, allwn mynd i barhau yn y fideo nesaf. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn eich darllen yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.